kõigile meile meeldiks saada kuulsaks, kuid eriti vägev oleks kuulsaks saada niimoodi, kui sinu nimes saaks millegi mööd tühike. Nagu näiteks 18. sajandil elanud Rootsi füüsiku Anders Celsiusest, kelle nime järgi mõõdetakse ja tähistatakse tänase päevani temperatuuri. See tähendab, et ka peale sinu surma oleks võimatu, et keegi lõpetaks kunagi sinu nime lausumise. Sarnane saatus on saatud ka pealt näha lihtsalt Skoda Superbi, kelle nime järgi mõõdetakse tagaistme ruumikust ehk autoajakirjanikud üle laia maailma ütlevad tutvustades ka BMW 7. seerest või Mercedes G-klassi, et siin on peaaegu sama palju ruumi kui Skoda Superbis ja selle nime omanik tähistab täna oma täiesti uue mudeli põlvkonna algust. Tere tulemast taas kord kaas elama naisluksile proovisõidule. Eelmise põlvkonna Superb pidas vastu kaua, tulles välja juba 2015. aastal. Uus mudel näeb minu meelest välja parem kui konkureeriv Volkswagen Passati, kuid tema disain on natukene ikkagi minu jaoks liiga malv ja natukene liiga lihtsakoeline, eriti universaalkerega versioonil, mille nimi on endiselt kombi. Need Matrix esituled saad sa endale paremas varustuses ja samuti ka adaptiivset vedrustust. 16-19 päeval tulisid valujuvelgi pead sina saama endale ja samuti on pagasrumi maht kasvanud 625 liitrilt 690 liitrile ja muidugi on tagaistmetel jalaruumi rikkalikult ja ka pearuumi on sellel universaalil täiesti piisavalt. Tagaistmetel on olemas eraldi kliimapaneel, küll ühetsooniline ja istmesoojendused. Automaatset parkimist saab talle ja alati vahetab käiguline seitsmekäiguline klassikaline automaatkasti. Interjöör näeb minu meelest ka välja kui rivaalil Passatil. Seal on olemas kliimapaneel eraldi nukkudega, kuid nende samade nukkude pealt saab sa seadistada heli tugevust või sõidurežiimi, millega sa parasjagu sõidad. Ja olemas veel 10-13 tolline multimeediasüsteem, mis on üsna hea graafikaga ja kiirusega. Ja olemas ka 10-tolline digitaalne näidikupaneel ja olemas ka väike kuskutummike, millega saad pühkida tolmu sellelt ekraanilt. 360-graadine kaamera on olemas ning olemas on ka juhtmevaba Android Auto Apple CarPlay ühendusvõimalused juhtmevaba laadija ja need istmed on tehtud etsast loomanahast, mitte mingitest töödeldud pudelitest. Mootori ruumis tukslevatel 1,5-liitrine turbobensiinimootor 150 hobujõulisena või 2-liitrine turbobensiin ka lausa 250 hobujõulisena ja diiselmootorid rõõmustavad siin 2-liitrisena 150 või 195 hobujõulisena ja seda viimast saab ka 4-kvioolisena. Piestik hibriidi saad sa ka vaid universaalkedele kombile ja selle puhul on olemas 1,5-liitrine turbobensiinimootor, millest varustatakse 204 hobujõuga ja Skoda lubab, et sellega sa saad sõita puhtalt elektriol ligi 100 kilomeetrit. Hinnad algavad 34 000 eurost, mis on võrdväärne Passati ja teiste rivaalidega. Selline on täiesti uus Skoda Superb. Loodame, et tal on pakkuda uue mudeli põlvkonnaga veel rohkem maailmale kui vaid ruumika tagaistme möödtühikut. Kohtume teiega juba nädala pärast seniks kohtumisel ja liigelgi ikka turvaliselt. Everyone thinks I should be afraid of you. But I'm not.